Hola de nuevo. ¿Cómo estás? Espero que muy bien. El título de hoy quizá puede llevar a error. Podría parecer que hablamos de privarnos de experiencias o de simplemente eliminar cosas o tareas. Y bueno, en parte es cierto, pero eso no es todo. Lo que yo te propongo es algo bastante más profundo. Es un cambio de mentalidad. Algo así como una filosofía de vida. Un camino, si lo prefieres. Un proceso continuo por medio del cual eliminamos lo superfluo, lo innecesario y enfocamos nuestra mente en lo que realmente nos trae felicidad y bienestar. Simplificar nuestra vida no es hacer menos, aunque a priori pueda parecerlo. Es hacer lo correcto con menos esfuerzo. Es encontrar nuestro equilibrio, reducir el estrés y disfrutar plenamente de la vida. Simplificar nuestra vida no significa renunciar a todo y llevar una existencia monótona o convertirnos en anacoretas, de esos que viven en cuevas vistiendo un taparrabos y comiendo raíces. Nada más lejos. Es entender que la verdadera felicidad no consiste en tener más, sino en necesitar menos. Es comprender que no es hacer más, sino hacer mejor. Es tomar conciencia de que la verdadera felicidad no tiene nada que ver con todo eso, sino con la capacidad de disfrutar plenamente el momento presente. En este audio exploraremos la importancia de la simplicidad y cómo podemos aplicarla en los distintos aspectos de nuestra vida: la gestión del tiempo, la eliminación de lo innecesario, la claridad mental e incluso en la calidad de nuestras relaciones. Sí, sé que suena de fábula. Claro que ahora te preguntarás, ¿eso cómo se hace? Pronto lo verás. Permíteme acompañarte mientras concilias el sueño y hablaremos de todo ello. Relajemos primero cuerpo y mente. Colócate en la posición que prefieras para dormir. Te recuerdo que una muy cómoda y propicia es boca arriba, con los brazos a los costados y las piernas ligeramente separadas. Cierra los ojos e intenta que los párpados estén lo más relajados posible. Primero realizaremos 4 respiraciones muy profundas. Toma aire por la nariz, pero dejando que sea tu estómago el que se mueva, mientras que tu pecho permanece inmóvil. Al tomar el aire, tu estómago sube dejando espacio a tus grandes pulmones que se llenan por completo. Cuando ya no puedas aspirar más, retienes el aire 2 segundos y lo sueltas por la boca lentamente. Tu vientre vuelve a bajar y comienzas a sentir cómo va saliendo de ti toda la negatividad, todo el estrés, toda la ansiedad. Repetimos: inspira, llena tus pulmones todo lo que puedas, siente como tu vientre se vuelve a hinchar. Lo retienes 2 segundos y lo sueltas muy despacio. Mientras tu abdomen desciende, notas cómo vas expulsando todo lo que te contamina, todo lo que intoxica tu mente. Una vez más, inspira, nota cómo te llenas de aire, tu vientre sube, reténlo
y suelta mientras tu vientre baja, cada vez más relajado. Con cada exhalación percibes cómo sale de ti toda la tensión. La última. Inspira profundamente, reténlo 2 segundos y suelta lentamente. No tengas prisa. Notas cómo te vas purificando por dentro y poco a poco tu mente se va relajando más y más. Ahora sigue respirando, tranquilamente, serenamente, sin forzarlo. Intenta que siga siendo tu abdomen el que se balancee con cada respiración. Deja que el aire entre en ti y salga llevándose con él todo lo que te inquieta. Cada vez sientes más paz, más quietud, más armonía. Ahora iremos relajando todas y cada una de las partes del cuerpo. Comenzamos por los pies, bien apoyados sobre la cama. Nota cómo se van relajando cada vez más. El pie derecho, el pie izquierdo. Ambos quedan totalmente relajados. Centra tu atención en las piernas, desde los tobillos hasta los muslos. Siente cómo todos los músculos se van relajando, de abajo hacia arriba. La pierna derecha queda completamente relajada. La pierna izquierda se relaja también. Tus extremidades inferiores han quedado completamente relajadas. Notas el peso. Toma conciencia de tu cadera. Nota cómo se va relajando también. Se relajan los glúteos. Notas el peso de toda esa zona. Piensa ahora en tu abdomen y en cómo todos los músculos de esa zona se van relajando aún más. Nota el alivio, la paz, la calma, el sosiego. Piensa ahora en tu pecho, que sigue sin moverse cuando respiras. Lo notas relajado, reposado. Centra tu pensamiento ahora en la espalda y en todos los músculos que la cubren. Sientes cómo poco a poco se van relajando, desde la parte baja hasta la parte alta. Los hombros se relajan también. Notas cómo caen. Notas su peso. Tu brazo y antebrazo derecho. Tu mano derecha. Los dedos de esa mano. Notas el peso en su conjunto. Tu brazo y antebrazo izquierdo,
tu mano izquierda, los dedos de esa mano. Notas como todo eso pesa. Dirige ahora tu atención al cuello. Piensa en él. Siente cómo los músculos se van relajando, lo que hace que tu cabeza descanse todo su peso sobre la almohada. Relaja la mandíbula, deja que caiga. Se relajan tus mejillas, tus párpados, tu frente. Relaja más y más todas las partes de tu cara y tu cabeza. A cada instante sientes como todo tu cuerpo se distiende más y más. Ahora vuelve a tu respiración. Respiras de forma relajada. Notas el vaivén del estómago. Cada vez que exhalas, te notas más y más relajado o relajada. Ahora visualiza un punto de luz muy intensa que aparece justo en el centro de tu corazón. Es un punto muy pequeño, pero muy brillante. Visualiza tu corazón latiendo lenta y vigorosamente, y esa luz en el centro. Obsérvala con atención. Es una luz blanca, muy hermosa, que transmite paz y tranquilidad cuando la observas. Ahora ese punto de luz comienza a crecer hasta convertirse en una diminuta esfera. Cada vez que inspiras, esa burbuja de energía crece y crece hasta que tu corazón queda encerrado en su interior. Cada vez que entra aire en tu interior, parece como si insuflara más y más energía en eso que parece un pequeño globo que se hace cada vez más grande. Poco a poco tu pecho se ve envuelto por ese globo. Continúa creciendo y todo tu torso entra ya dentro de esa burbuja de luz. Tus brazos y tus manos están ya en su interior. A medida que tu cuerpo va quedando dentro de esta burbuja, vas notando su suave calor, su inmensa ternura, su energía. Sigue creciendo y tus piernas y pies están en su interior. Por último, tu cabeza se ve envuelta también por esa preciosa burbuja de luz. Es como una barrera que te protege de todo lo malo que hay en el exterior. Imagínala como una pompa de luz que te envuelve por completo. Aquí puedes descansar. Aquí no hay nada que pueda perturbarte. Aquí no hay ni pasado ni futuro. Este es tu ahora.
Aquí estás a salvo. Aquí estás en paz. Sigue respirando tranquilamente. Vivimos en una sociedad marcada por la rapidez, por la sobrecarga de información y por las constantes, a veces agobiantes, demandas de productividad. Cada día nos enfrentamos a una lista interminable de tareas, compromisos y distracciones que nos dejan completamente agotados y la mayoría de las veces insatisfechos, estresados y con una profunda sensación de falta de control. Pues bien, la simplicidad viene a ser algo así como un refugio ante tanta desmesura. Si aún te preguntas qué beneficios tiene simplificar nuestra vida, te diré el más importante: ganar. Y ganar en muchos sentidos. Ganar espacio, ganar tiempo y, no menos importante, ganar energía para emplearla en lo que nos importa. Y es que al reducir la cantidad de compromisos y responsabilidades innecesarias, disminuimos la presión emocional, por lo que se reduce el estrés y la ansiedad. Además, evitando distracciones, podemos centrarnos en lo que realmente es importante para nosotros. Al organizar mejor nuestro tiempo, logramos hacer más con menos esfuerzo. Al eliminar lo innecesario, liberamos tiempo para actividades que nos gustan y que disfrutamos. Además, un entorno más ordenado y una agenda menos cargada contribuyen a un mayor bienestar y tranquilidad. Por otro lado, al dedicar tiempo de calidad a las personas importantes en nuestra vida, fortalecemos nuestros vínculos. Y si todo esto fuera poco, al gastar menos, aprendemos a valorar lo que tenemos y las cosas que son importantes. Tal vez me digas que a ti eso de simplificar te va a resultar demasiado complicado. Pues verás que no lo es, ni mucho menos. De hecho, es más fácil de lo que crees. Solo hay que tener la disposición y las ganas de hacerlo. Hablemos, por ejemplo, de la gestión del tiempo. Con frecuencia sentimos que el día no alcanza para cumplir con todas nuestras obligaciones. La pregunta es, ¿se trata realmente de falta de tiempo o es la forma en la que lo utilizamos? ¿Has oído hablar del principio de Pareto, también conocido como la regla 80-20? Federico Pareto fue un matemático y filósofo italiano que vivió entre el siglo XIX y el XX. Según esta ley, resulta que el 80% de nuestras acciones producen solo el 20% de los resultados, mientras que el 20% restante de nuestras acciones producen nada menos que el 80% de los beneficios. ¿Qué quiero decir? Que si enfocamos nuestra atención en ese 20%, podremos ser más productivos y eficientes con menos esfuerzo. De igual modo, esta ley o principio nos ayuda a identificar qué actividades generan un mayor impacto en nuestro bienestar
y en cuales se nos va la energía sin apenas lograr nada. Otro aspecto clave en la gestión del tiempo es evitar la multitarea. Normalmente creemos que hacer varias cosas al mismo tiempo nos hace ser más eficientes. Sin embargo, diversos estudios han demostrado que en realidad disminuye nuestra productividad y aumenta la sensación de agotamiento. En lugar de dividir nuestra atención en varias cosas a la vez, es mejor concentrarnos en una sola y completarla antes de pasar a la siguiente. Además, es importante aprender a decir no, al menos de vez en cuando. Muchas veces nos sobrecargamos de actividades y compromisos por miedo a decepcionar a los demás. Sin embargo, cada vez que decimos sí a algo que no nos aporta valor, estamos diciendo no a algo que sí lo tiene. Recuerda que no podemos agradar a todo el mundo. Eso es algo imposible. Te sugiero que no pierdas tu tiempo intentándolo, porque te aseguro que no lo vas a lograr. Aparte de esto, debemos tener en cuenta que no todo tiene que depender de nosotros. Quiero decir que muchas veces nos empeñamos en hacerlo todo nosotros, cuando en realidad podríamos delegar tareas o incluso automatizarlas. Por lo tanto, algo que también podemos hacer para simplificar es aprender a confiar en los demás y soltar el control de aquello que no requiere necesariamente de nuestra intervención directa. Te hablaré brevemente de 3 reglas o técnicas más. A la hora de simplificar el trabajo o el estudio, podemos hacer las cosas de una manera más sencilla. Y aquí va la primera regla, la conocida como ley de Parkinson. ¿La has escuchado alguna vez? Es muy interesante y seguro que te vas a ver en ella, como me veo yo. Esta ley dice que el trabajo se expande hasta llenar el tiempo disponible para su realización. ¿Te ha pasado, verdad? Pues bien, si establecemos límites de tiempo más cortos para nuestras tareas, seremos más eficientes y evitaremos procrastinar. La segunda técnica, llamada técnica de Pomodoro, es trabajar en bloques de 25 minutos con descansos cortos, lo que mejora la concentración y reduce la fatiga. Por último, tenemos la conocida como regla de los 2 minutos. Si una tarea se puede hacer en menos de 2 minutos, hazla de inmediato en lugar de postergarla. Eso evita la acumulación de pequeñas tareas que luego se convierten en una carga mucho mayor. Administrar nuestro tiempo con inteligencia no solo nos permite liberar espacio para lo que realmente importa, sino que reducimos el estrés y aumentamos la sensación de control sobre nuestra vida. Sin embargo, la gestión del tiempo es solo una pequeña parte de todo lo que podemos simplificar. Verás, otra forma de simplificar es reduciendo lo innecesario, lo que no nos aporta valor. Por ejemplo, tener demasiadas cosas en nuestro hogar o lugar de trabajo puede generar caos y distracción. Un espacio ordenado y despejado contribuye a una mente más tranquila. Por lo tanto, conservar solo lo que nos resulta útil o lo que nos hace felices nos ayuda a liberar tanto espacio material como mental. Y ojo, no se trata solo de eliminar lo innecesario, sino de practicar un consumo consciente. En vez de comprar por impulso, debemos preguntarnos si realmente necesitamos algo antes de adquirirlo. Con ello no solo reducimos el desorden y la acumulación de cosas, sino que nos ayuda a ahorrar dinero. Resulta que uno de los principios clave para simplificar nuestra vida es el minimalismo, es decir,
deshacernos de lo superfluo y conservar solo aquello que realmente necesitamos. No hablo de vivir con lo mínimo posible, sino con lo esencial. Menos es más, y me refiero a otras muchas cosas. Por ejemplo, los hábitos saludables y las rutinas básicas nos hacen la vida más fácil. Me refiero a crearnos rutinas simples, levantarnos a la misma hora, tener una secuencia de pasos predefinida, evitar revisar el celular inmediatamente después de despertar, apagar la pantalla al menos 30 minutos antes de dormir, escribir una lista de tareas para el día siguiente para despejar la mente, o practicar alguna actividad relajante antes de irnos a la cama, como la lectura o la meditación. Puestos a simplificar, también podemos simplificar las decisiones diarias y la sobrecarga de opciones. ¿Qué quiero decir? Estarás de acuerdo conmigo en que cada día tomamos cientos de decisiones, muchas de ellas innecesarias o agotadoras. Por ejemplo, ¿cuánto tiempo dedicas a decidir la ropa que te pones al día siguiente? ¿O cuánto tiempo dedicas en pensar lo que vas a hacer de comer? ¿Te suena a que sí? De todo esto puedes hacer un planning semanalmente y así ahorrar tiempo y la saturación de cada día. Se trata de crear rutinas fijas para evitar dedicar demasiado tiempo en tomar decisiones innecesarias sobre actividades repetitivas. A propósito de esto, permíteme que meta otra regla más, la regla de los 5 segundos. Si una decisión no tiene consecuencias importantes, lo mejor es tomarla rápidamente, sin pensar demasiado. Y en cuanto a la sobrecarga de opciones, podemos decidir que siempre compraremos la misma marca de ciertos productos o que limitaremos nuestras opciones de entretenimiento a 2 o 3 plataformas nada más. Y hablando de tecnología, conviene desintoxicarse de vez en cuando del mundo digital. El exceso de información y el uso constante de dispositivos electrónicos pueden sobrecargar nuestra mente y aumentar la sensación de estrés. Como recomendaciones en este sentido, podemos pasar algún día a la semana sin tocar estos dispositivos o reducir el uso del celular en ciertos horarios. Podemos también eliminar aplicaciones innecesarias y reducir las notificaciones. En cualquier caso, se recomienda limitar el tiempo en redes sociales y consumir solo contenido que realmente aporte valor. Y además, establecer horarios específicos para revisar el correo. Hablemos de las relaciones personales. Es evidente que las relaciones humanas son una parte fundamental de nuestra vida, pero también pueden ser una fuente de estrés si no las manejamos correctamente. Muchas veces mantenemos vínculos que no nos aportan valor o nos sobrecargamos con demasiadas interacciones superficiales. Pues bien, otra forma de simplificar nuestra vida es eligiendo bien a las personas con las que compartimos tiempo. Es mejor tener pocos amigos cercanos y significativos que muchas relaciones insustanciales. Y cuando estamos con ellos, disfrutar más del presente sin distracciones. En lugar de estar pendientes del teléfono o de las redes sociales, debemos aprender a valorar los momentos con nuestros seres queridos. Recuerda que la mejor manera de fortalecer una relación es simplemente estar presente sin nada que nos distraiga de su compañía. Al final se trata de priorizar las relaciones que realmente nos hacen felices, de no sentirnos obligados a aceptar todas las invitaciones o eventos y de disfrutar más de la compañía de unos pocos buenos amigos en lugar de tratar de mantener muchas relaciones superficiales. Y no menos importante,
evitar en todo lo posible relaciones tóxicas. Si alguien nos genera más angustia que alegría, lo mejor es poner tierra de por medio. Pero simplificar nuestra vida no es solo eliminar o reducir, es algo que va más allá. Como te dije al principio, es algo así como una filosofía de vida. Quiero decir que podemos hacer muchas más cosas para que nuestra vida sea más tranquila y ligera. Por ejemplo, practicar el desapego emocional. Me refiero a perdonar y dejar ir rencores que nos restan energía. Aceptar que no podemos cambiar a los demás, solo nuestra actitud hacia ellos. No obsesionarnos con errores del pasado para enfocarnos en el presente. Aceptar que la felicidad no depende de lo material, sino de nuestra disposición y capacidad para vivir de forma sencilla, sin estar todo el día preocupados por lo que no depende de nosotros. Paralelamente podemos adoptar una mentalidad de gratitud. Practicar la gratitud nos ayuda a ver la vida desde una perspectiva más simple y positiva. Agradecer lo que tenemos en lugar de enfocarnos únicamente en lo que nos falta. Como ves, simplificar nuestra vida pasa necesariamente por simplificar nuestra mente. Algo muy recomendable es hacer un espacio para el silencio y la reflexión. Podemos dedicarnos minutos al día al silencio absoluto, por ejemplo, saliendo a caminar sin auriculares ni teléfono, o buscar momentos de desconexión para pensar sin necesidad de estar bombardeados constantemente de información. El silencio nos permite aclarar nuestra mente y tomar mejores decisiones. Otra cosa es reducir las expectativas y el perfeccionismo. ¿Qué quiero decir? Pues que podemos aceptar que suficientemente bueno es mejor que perfecto. Que en lugar de obsesionarnos con cada detalle, es mejor completar las cosas de manera eficiente. Que no podemos hacerlo todo en un solo día y que definir prioridades y objetivos alcanzables nos ayuda a reducir la frustración y además que no podemos tenerlo todo bajo control, por lo que dejar ir situaciones, personas y pensamientos que no nos aportan nos da más paz mental. Y aún podemos hacer más cosas, por ejemplo, evitar compararnos con los demás. Recuerda que lo que vemos en las redes sociales es solo una parte sesgada y editada de la realidad. Mucho mejor es definir nuestro propio éxito en lugar de basarnos en lo que otros hacen. Pasar más tiempo en la naturaleza, elegir un estilo de vida más simple, más autosuficiente, apreciando más las cosas sencillas, como un simple café por la mañana, o una conversación con un ser querido, o un momento de tranquilidad después de un día ocupado. Y ya puestos, podemos aprender a disfrutar de la lentitud. Sé que dicho así suena raro, como ir todo el día a paso de tortuga a todos lados. No, me refiero a que en vez de correr de una tarea a otra, podemos hacer las cosas con plena conciencia, como comer despacio y disfrutar de los alimentos, reducir la urgencia de responder inmediatamente a correos, mensajes o llamadas, o dedicarnos a actividades sin un objetivo de productividad, como leer, pasear o simplemente contemplar. Simplificar nuestra vida, aunque lo parezca, no es renunciar a todo, sino hacer espacio para lo que realmente nos llena. Se trata de reducir el estrés, soltar cargas emocionales y materiales y vivir con más claridad, bienestar y propósito. Sé que para algunos significa deshacerse de cosas físicas, pero no es solo eso,
sino también de simplificar pensamientos, relaciones y compromisos. Cuando aprendemos a valorar lo simple, nuestra vida deja de ser una interminable lista de preocupaciones y se convierte en una fuente constante de satisfacción. Obviamente cada persona puede encontrar su propio camino hacia la simplicidad. Sin embargo, lo más importante es dar el primer paso. ¿Ya has pensado cuál va a ser el tuyo? Espero que mañana tengas una maravillosa jornada. Que descanses. Buenas noches.